Bali kembali kehilangan salah satu seniman terbaiknya. Pemeran permaisuri atau pendamping raja dalam seni drama gong, Ni Ketut Yudani berpulang pada Sabtu 7 Oktober 2023. Ni Ketut Yudani meninggal karena sakit komplikasi di RSUD Bangli. Mendiang meninggal di usia 70 tahun, dengan meninggalkan seorang suami, dua anak dan tiga cucu. Jenazah akan dipulangkan pada Senin 9 Oktober 2023. Benar. Nah, mogi-mogi ja pang rahayu selamet ajak onyangan. Nggih, nggih. Senen lah kebuka mémé idup nu tingalin luh ajak telu. Nggih. Melah-melahang nyanan ngayah dini di Gunung Kawi. Lén jani tekéning malu dugasé mémé. Dugas nu kenceng. Nu siteng. Anak latah ban méméné mi pincer. Jani, jani, coba mangkin, ah. Tiang nanan, mai tiang nanan. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Mriki, mriki tiang nanan. Ngoyong, ngoyong. Kang wang uli joh dogén nyingakin pemirsané apa adané to makejang. Anak pertama mendiang, Gede Yuliawardana mengatakan bahwa ibunya sudah lama mengidap penyakit paru-paru, diabetes, dan ginjal. Sebelum menghembuskan nafas terakhirnya, mendiang sudah dirawat sejak 30 September 2023 lalu di RSUD Bangli. Sebagai pemeran prameswari atau pendamping raja, Yudani dikenal sosok yang lihai dalam memerankan tokoh wanita, dengan karakter dan sifat yang teduh, sabar, dan setia. Yudani mulai mengenal drama sandiwara pada tahun 1967 dengan menggunakan bahasa Bali dan bahasa Indonesia. Berawal dari modal seni itu, ia kemudian bergabung dengan drama Gong Blumbang Kabupaten Bangli. Di sana ia didapuk menjadi pemeran putri. Seiring berjalannya waktu, Ni Ketut Yudani selanjutnya bergabung di beberapa grup drama gong. Seperti drama Gong Bon Bali, Bintang Bali Timur, Bali Dwipa, hingga yang paling lama yakni di Bara Budaya. Yang sing idang lén bener liaté tekéning bajang-bajang. Pidan iraga bajang kéto ya lah ni. Kéto masih. Jani suba pakelé-kelé bajang-bajang uli cenik ban suba. Kéngkén ja cara panak buah basang padidi. Apa buin senan Jero Dukuh Suladri nak mula sayang. Tekéning luh, tekéning mbok, tekén pianak-pianak onyang makejang sayang. Hampir 40 tahun lebih hidupnya diabdikan untuk kesenian drama gong. Berkat pengabdian tingginya ini, ia diberikan tanda penghargaan Adi Sewaka Nugraha oleh pemerintah Provinsi Bali, serangkaian Pesta Kesenian Bali ke-44 tahun 2022. Yeay, swastiastu. Aduh, Mimi Déwa Ratu. Ada ngelut nih, kéng. Sayang, sayang. Saja tumbén tan ketemu. Aduh. Yé, Mémé, yé, Mé. Wah. Malah ngacuh bakat ngelas kéné. Dadi, luh dadi. Mé, kéngkén né Mé nu segar, Mé. Yé. Mé, ben Mé né. Wah. Sangkal ngidang Mémé ngayah dini di Gunung Kawi, sing ulian Mémé segar. Oh, kadén yang ya Mémé suba. Joh, luas joh, apa, Mé? Pang segar kéto. Ya, nemoné nu segar luas joh, pang ngidang ngayah. Pas ulian kangen né soalnya. Segar Mémé kala semutan gén batis Mémé. Oh, kéto, Mé. Winata Bali Post melaporkan.